Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. Minggu enda malem kel ateta. Ngataken bujur kita man Tuhan, sebab banci denga iatankenNa kam ras aku, ersikap kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabu minggu enda. Jadi kekelengen kami kerina i ja pe kam ringan. I bas inganndu, rikutken kondisindu, kai pe si terjadi i bas kegeluhenndu, Dibata si masu-masu kam, keleng ate Tuhan ras dame sejahtera tetap ngarak-ngarak kegeluhenndu kerina. I bas minggu enda, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh, dingen erpengendes kita man Tuhan, gelah erlayas kal perukurenta, lit keinginenta untuk ikut i bas ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Ertoto kita. Bahan maka kegeluhen kami, perukuren kami, tetap enda iarak-arakNdu lako banci igiring kerina kegeluhen kami, reh payona, reh sikapna kal kami, ncibalken perukuren ras perbahanen kami adep-adepenNdu. Bereken kengasupen man kami erbelas arah kuasa ras KesahNdu si Badia, si pepanken kataNdu e ku bas kegeluhen kami. Pasu-pasu kal channel YouTube enda, ras kerina si ikut bergabung ngorati Kata Dibata arah kai si ipeseh kami i bas paksa enda. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amin. Kekelengen kami kerina, palas Kata Dibata si menjadi pengogenta enda, iogeken kami man banta erpalasken Yesaya pasal 61 ayat 1 seh ku bas ayat 2. Iogeken kami kata enda man banta kerina, mari ras-ras sibegiken dingen siikuti, sipepayo i bas pustakanta. Bagenda katana, Berita Keriahen kerna Pembebasen. Kesah Tuhan si erdolat lit i babongku. Enggo ipilihNa aku, lako maba berita si mehuli man kalak musil. IsuruhNa aku pepalem kalak si getem pusuhna, meritaken kebebasen man kalak si tertaban, janah kalak si bas penjara enggo banci ndarat ia. IsuruhNa aku momokenca, maka enggo seh kepe paksana Tuhan engkawali bangsaNa, janah erbalas Ia man musuh-musuhNa, kerina kalak si rate ceda, isuruhNa aku ngapulisa. Cibarendam si menjadi pengogenta. Mejuah-juah kekelengen kami kerina. Semangat, sukacita, datken kemalemen ate, salang perukurenta, damai kerina kegeluhenta, i bas kita tetap nggeluh ras Tuhan. Jadi, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda, tema si ipeseh man banta kerina e me kapen meritaken kebebasen. Kekelengen ni Tuhan, i bas kita ngorati Kata Dibata enda, sada hal lebe iingetken man banta i babo pertibi enda, kerina kal nge kita merhat ndatken sada kebebasen. I bas kita ndatken kebebasen e, amin pe kebebasen e hanya sebatas angan-angan ras impian, tapi ternyata kebebasen e ibabai kita lako nggejapken kebebasen e i bas Tuhan turun tangan, mbereken kuasaNa, ngerunggui kegeluhenta, gelah datken kita kal kebebasen e. E maka adi sinen kal arti dari kebebasan, e me kapen kemampuan dan kesempatan untuk melakukan apa yang diinginkan. Jadi i jenda la lit paksaan, janah banci memilih jalan sendiri, la harus idikte kalak si deban kegeluhenta. Em ia secara umum arti dari kebebasan. Tapi perlu siingat, amin pe enda sebuah pengertian kebebasan, tapi kebebasan itu tetap ada dalam koridor. Tidak semena-mena kita melakukan kebebasan. Labo banci kita melakukan tindakan kebebasan sebebas-bebasnya tanpa ada koridor, aturan si banci dalinta guna ngaloken ras nehken sada hal guna ndatken kebebasen e. Kebebasen e tentuna lit kang batas-batasna. E maka i jenda arahan kebebasen e emkapen, kebebasen itu adalah kebebasan yang bertanggung jawab. Kebebasen e la ngerugiken kalak si deban, kebebasen e la mengorbanken kalak si deban, ras pe kebebasen e harus mampu menjunjung tinggi harkat dan martabat kegeluhen manusia. Jadi, guna banci kita meritaken kebebasan, tentu kita tetap berpijak atau pe kembali ku bas perikop si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta enda. Masuk kita ku bas perikopta. Sada hal lebe si idah i jenda kekelengen kami kerina. Kenca bangsa Israel mulih i pembuangen nari, situasi kegeluhen bangsa enda, si kin enda awalna emkapen bangsa enda ingin mencoba mpekena mulihi tatanan kegeluhen i bas kuta asalna, i bas kuta kemulihenna, emkapen Jerusalem. Keinginan untuk memperbaiki tatanan kegeluhen enda ternyata labo gampang. Harus kang bangsa enda memulai dari nol. Harus kang bangsa enda diproses untuk gigih dan berjuang untuk mengubah tatanan kegeluhen e. Tapi ketika bangsa enda diproses kembali untuk memulai kehidupan yang baru, nggeluh sebagai bangsa Dibata, bangsa enda enggo mulai ka kurang gegehna. I bas kegeluhen bangsa enda terjadi kang je kesenjangan sosial. Si lit bas ia kurang mperdiateken kalak si musil. Seh maka kalak si musil e ras kalak si mesera baban geluhna e enggo enda jadi ayam-ayamna ka kiniseran e segedang-gedang wari. Keadaan kegeluhen semakin wari, semakin buruk. E maka melala kalak lemah, melala kalak musil. Melala kalak si tertekan, tertaban kegeluhenna, tidak mendapatkan sebuah keadilen si inanamina i bas kecibal kegeluhen si i bas paksa enda terjadi. I bas situasi si bagenda me, Dibata atena nehken sura-surana erkelang-kelangken Nabi Jesaya si enggo ipilihna erberita, emkapen beritaken kebebasen man bangsa enda. Dibata mengutus Yesaya guna mpeseh berita e. La terjeng mpeseh berita, tapi Yesaya dipake oleh Tuhan menjadi alat Dibata mbereken kebebasen i bas kecibal kegeluhen si cukup buruk i bas paksa enda. E maka si idah i jenda berita kai si ipeseh Yesaya? Iberitaken man kalak musil, lit berita si mehuli si ialokenna. Ada titik terang kehidupan yang memberikan kehidupan yang baru yang disampaikan oleh Yesaya. Bage pe iberitaken man kalak si getem pusuhna, bahwa lit nge enda berita pepalem pusuh i bas ia ngalaken situasi geluh e. Iberitaken ka pe tole berita pembebasen man kalak si tertaban, janah man kalak si tading i penjara pe enggo seh saatna ia ndarat i penjara nari. E si pertama i bas ayat 1. Bage pe isuruh Dibata Yesaya ermomo tole man bangsa enda. Kai isi momona e? Si nen i bas ayat 2, ermomo ia bahwa Tuhan enggo seh paksana engkawali bangsana. Ini adalah berita baru, berita pembebasan si iarapken bangsa enda, si banci mengubah tatanan kehidupan yang sesungguhnya. Bage ka pe ermomo ia man bangsa enda, seh me pagi paksana Dibata mereken tindaken nandangi musuh-musuhna. Artina, pembebasan i bas ikatan musuh si ngerimrim bangsa enda akan dibebaskan dari belenggu musuh-musuh si mengancam kegeluhen bangsana. Ras momo berikutna emkapen kerina kalak si rate ceda ndatken pengapul, ise si ngapulisa, endam tugas Yesaya si isuruh Dibata. Jadi arah kata enda kekelengen kami kerina. Kai si isuruh arah tema, kai arahan tema PJJ-nta minggu enda? Meritaken kebebasen. Meritaken kebebasen e la terjeng tugas memberitaken, tapi perikopta enda selain memberitaken, selain ermomo, tapi Yesaya ipake Dibata guna ngapuli kerina kalak si getem pusuhna, kalak si rate ceda ras si debanna. Yesaya dipake oleh Tuhan. E maka arah kata enda, berita enda sialoken, tentu lit tugas ras tanggung jawabta si ate Dibata harus silakoken. Gereja, siapa itu gereja? E me kap kam ras aku. Gereja kita tidak berbicara dari bangunan fisiknya, tapi dari kehadiran orang-orangnya. Uga kita enda banci meritaken kebebasen la terjeng ngadi i bas berita ngenca. Tapi berita kebebasen si ipeseh kita e, la banci lang berita kebebasen e banci membebasken arah kehadirenta, arah kengasupenta, arah kepedulienta, arah kehadirenta memberi diri dan hati dan apa yang kita miliki untuk dapat membebaskan orang-orang yang tertaban, kalak musil, kalak sakit, kalak si rate ceda, kalak si getem pusuhna. Kita dipake oleh Tuhan untuk itu. Yesaya ipake ras ibekali Tuhan. Tentuna kam ras aku, kita kerina anak-anak Dibata, enggo ibereken Tuhan kengasupen, meritaken kebebasen, ras ndalanken kebebasen si erbanca kalak bebas i bas belenggu si ngikat ia, si la ia merdeka, la ndatken kebebasen, tapi kita banci membebaskan dia. Engkai maka enda banci silakoken? Erkite-kiteken adi sioge i bas kitab Yohanes 8 ayat 36. Dibata enggo mbebasken kita, janah kita enggo tuhu-tuhu merdeka. Hanya orang yang hidup di dalam Tuhan memperoleh kemerdekaan yang sesungguhnya. I bas kita nggeluh ras Dibata, sigejapken kai si lit i bas kita, kerina enda banci jadi alat untuk membebaskan orang lain. Dari empati kita, dari kepedulian kita, dan dari kekelengen si lit i bas kita, kita bisa membebaskan orang lain. E maka kekelengen kami, mari siinget mulihi, kita pe nai budak nge. Tapi status budak e enggo iubah kita menjadi anak-anak Dibata, bahkan kita dinyatakan sebagai ahli waris si enggo ibereken Dibata man banta. Enda banci sioge i bas kitab Galatia 4 ayat 1 seh 7. Status sebagai anak, status sebagai ahli waris si enggo ipercayaken Tuhan. Enda la gampang untuk mengemban anak Dibata. La gampang mengemban statusta sebagai anak-anak Dibata e. Kita harus berbuat seturut dengan kehendak Dibata si ilakoken kita. E maka i bas perikopta enda, sampai saat ini banyak sekali orang yang butuh dibebaskan. Jadi, arah ja dalanna ia ndatken kebebasan? Tentu arah kepedulian Tuhan. Dibata make Jesaya, Dibata make kita kerina sebagai alatna untuk mpeseh berita kebebasen, arah tindaken Dibata si mbebasken, arah cara Dibata ngelakoken tindaken kebebasen e, gelah banci iangkai ras igejapken kekelengenta si perlu ibebasken kegeluhenna. E maka marilah kita kerina tentuna arah kita ngikuti perpulungen jabu-jabu e, sekelewetta di sekelilingta melala kal kalak perlu ibebasken. Ula kita tutup mata, dan jangan kita menganggap orang yang perlu dibebaskan itu hal yang biasa dan memang sudah lazimnya seperti itu kehidupan. Kegeluhen enda bermakna dan berarti jika ada orang yang percaya, bertindak, dan melakukan satu hal. Bage maka kehadiran gereja e, kehadiran kalak si erkiniteken e, ernanam ras erguna. Jadi la terjeng label ngenca kita kalak Kristen, tapi kehadirenta harus bermanfaat ras ernanam kita. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta lit diskusinta, iogeken kami man banta kerina. Nehken diakonia enggo semal ilakoken gerejanta man kalak sakit, kalak si kena bencana, ras ngapuli kalak ceda ate. Cuba dage siukurken pelayanan si uga nge banci ilakoken gereja guna nampati temanta i bas ekonomi si mberat alu diakonia transformatif. Erkiteken enggo banci kita erbahan kerjasama ras pemerintah, umpamana arah peternaken, perikanan ras genduari UMKM pe seh kal berkembangna. Tentuna arah penungkunen arah diskusinta enda ya. Terkadang kita mentok, adina kai harus ilakoken gereja. Usur kal enda sikataken, sicakapken lebe. Labo banci kita bertindak sada-sada. Labo banci bagi ate-ateta, kerina lit prosedurna i bas gerejanta enda. Payo. Tapi terkadang erkite-kiteken nimai e terjadi. Megati sura-sura, keinginan, ide si icakapken i bas PJJ hanya ngadi bas PJJ ngenca. Erkiteken melala tahap demi tahap yang harus kita lalui. Tapi adi akap kami, arah kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, kerina warga GBKP melala kal si berkompeten, memiliki mitra kerja dengan pemerintah dalam pengembangan usaha kecil si banci ikembangken bekerja sama ras gereja. Tapi banci i bas PJJ e sicakapken alu mbages. Adi kin enda la berkembang guna itingkatken seh ku runggun, tapi akap kami i bas perpulungen enda secara pribadi lepas pribadi, banci nge kita berbuat sekecil apapun itu untuk bisa membebaskan orang lain. Kai si banci silakoken, amin pe la enda secara menyeluruh silakoken enda i bas runggun nari, tapi ula timai kesempaten si mbelin, tapi adi banci kesempaten kecil, secara pribadi kita melihat dan melirik apa yang terjadi i bas sekelewetta, banci kita mbereken sada hal si erbanca kalak bebas i bas kiniseran-kiniseran si menghimpit kegeluhenna. La gia secara ekonomi, tapi banci kita muat bagin uga maka kita banci mbereken pengapul, uga maka kita banci mbereken ketetapen ukur, pusuh si getem e jadi salang arah kehadirenta. Itu bisa kita lakukan, hal yang kecil si banci silaksanaken i bas kegeluhenta. Mari perpulungen kerina, adi i bas diskusi enda mungkin melala kita membereken kontribusi, si banci enda sicakapken lebih mendalam, gelah igodok i bas pelaksananna i bas runggunta. Mari mbere masuken kita kerina, sebab melala kita memiliki potensi dan memiliki salah sada mitra kerja ataupun dalin guna banci mpebagesi penungkunen nomor 1 enda. Jadi endam si menjadi bahan renungen i bas perpulungen jabu-jabuta. Melala gia kekurangenna, silengkapi tole arah kita ersikap guna ngorati kata enda. Tetap semangat perpulungen, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Ermulia Tuhan, sehat, mejuah-juah kita kerina i bas keleng ate Dibata si ngarak-ngarak kita. Ertoto kita. I bas kami ngorati kataNdu, bahanlah kataNdu e jadi gelemen kegeluhen kami. Ngasup kami ndalankenca, Tuhan, sebab mbages kal penggejapen ras pengangkan kami, uga nanamna nggeluh ras Kam. Janah ulih nggeluh ras Dibata e, banci ibuktiken kami i bas perbahanen kami si tep-tep wari. I bas Kristus endam pengarapen kami. Amin.